õhtust on 18. november ja te vaatate Tallinna uudiseid. Tutvume meie tänaste teemadega. Sotsiaaldemokraadid ja Keskerakond avalikustasid Tallinna abilinnapeade ja linnaosa vanemate kandidaadid. Meie eesmärk on säilitada stabiilsust linna valitsemises. Selle aasta jõulupuu toodi Raekoja platsile Kuusalu vallast. Pigem on hea meel, et tallinlased ja ma arvan ka kogu Eesti saab näha seda suurepärast puud. Täna avalikustasid Eesti Keskerakond ja Sotsiaaldemokraatlik erakond oma kandidaadid Tallinna abilinnapeade ja linnaosa vanemate kohtadele. Keskerakonna Tallinna piirkondade nõukogu otsustas, et vastavalt koalitsioonilepingus sätestatud positsioonide jaotusele usaldati senised abilinnapea sidametis jätkama. Kommunaalvaldkonna abilinnapea Kalle Klandorf aga ei jätka omal soovil ja tema koha võtab üle Lasnamäe linnaosa vanemana töötanud Vladimir Svet. Kalle jätab mulle väga suured kingad ja tuleb väga palju pingutada selle nimel, et jõuda tema tasemeni. Sotsiaaldemokraatlik erakond tutvustas täna oma kandidaate Nõmme rongi jaama ees põhjusel, et erakonna linnaosa vanema ameti saab ettevõtja Lauri Paeveer. Te olete poliitikas olnud kui kaua? Mina ei olegi veel poliitikas olnud. Et ei ole ma siia mõni ühtegi erakonda kuulunud, et olen selles suhtes poliitikilises mõttes tõeline uustunud. Sotsiaaldemokraadid saavad Tallinnas 3 abilinnapea ametikohta. Ettevõtluse abilinnapea kandidaadiks esitati Joosep Vimm, kultuuri abilinnapea kohale kandideerib Kaarel Oja ja linnaplaneerimise abilinnapea kohale Madle Lippus. Keskerakonna senistel positsioonidel jätkavad sotsiaalhoolekande ja tervishoiu abilinnapea Bettina Peškina ja transporti ja linnavara abilinnapea Andrei Novikov. Samuti Mustamäe linnaosa vanem Lauri Laats, Põhja-Tallinna linnaosa vanem Manuela Pihlap, Kristiine linnaosa vanem Jaanus Riibe ja Kesklinna linnaosa vanem Monika Haukanõm. Samuti jätkavad spordi ja hariduse valdkonna abilinnapea Vadim Beloprovtsev ja Pirita linnaosa vanem Tõnis Liinat ning Haabersti linnaosa vanem Oleg Siljanov. Täna me saame öelda, et meil on pädevad linnajuhid, kes kindlasti saavad jätkata. Sotsiaaldemokraadid esitavad Tallinna volikogu esimehe kohale Jevgeni Ossinovski, kes plaanib selleks lahkuda riigikogust. Noh, ehkki seadus tõepoolest võimaldab linnavolikogu esimehel samal ajal olla ka riigikogu liige, kes ma täna olen, siis ma üldiselt olen oma töös alati lähtunud põhimõttest, et oma tööle tuleb pühendada 100%. Tallinna linnapea Mihail Kõlvart ütles, et Keskerakond panustab pealinna juhtimises kogemusele ja stabiilsusele ning probleemideta koos tööle. Täna kogunes Tallinna linnavolikogu uus koosseis. Juba on valitud ka volikogu esimees, kelleks sai Jevgeni Ossinovski. Käisime uurimas, millised mõtted on koos Keskerakonnaga koalitsiooni saanud sotsiaaldemokraatidel ja millised ootused on opositsioonil. Täna toimus Tallinna linnavolikogu uue koosseisu esimene istung. Koos Keskerakonnaga on koalitsioonipinkidel nüüd kohad sisse võtnud ka sotsiaaldemokraadid. Meil on väga oluline see, et meie teed tänavad oleksid korras, oleksid ohutud ja mugavad kõigile inimestele, et vajalikud sotsiaalteenused, tervishoiuteenused oleks inimestele kättesaadavad, lasteaiad, koolid, kodu lähedal kaasaegsed. Opositsioonikohtadelt räägivad kaasa IRL, Reformierakond, EKRE ja erakond Eesti 200. Ma siiralt loodan, et volikogu hakkab arutama ka seda, milline saab olema Tallinn nii-öelda konkurentsis teiste Läänemere ümbruskonna linnadega. Võibolla on seal võimalik teha palju koostööd. Istungil kinnitus, et volikogu hakkab juhtima Jevgeni Ossinovski. Täpselt nädala pärast teisel volikogu istungil toimub linnapea valimine, kellel antakse volitus uue linnavalitsuse moodustamiseks. On küll valitud volikogu esimees, aseesimehed, aga varasemalt valitud linnavalitsus jätkab kuni uue valitsuse ametisse kinnitamise nii, ehk kuni 25. õhtuni. Kuid uuel linnavalitsusel kohanemiseks üleli aega ei ole, sest kohe on ees intensiivne töö selle aasta lisaeelarve ja järgmise aasta eelarvega. Juba praegu on laua peal eelarve eelnõu. Nagu me teame, see on väga tähtis ja väga mahukas dokument. Ja mina isiklikult ootan, kui uus kabinet tuleb kokku, selleks, et juba esimesest päevast rääkida järgmise aasta eelarvest. Tallinn sai täna endale jõulupuu, mis arvestuste kohaselt on juba 580. Täis ehteise küünaldes kuusepuu lõõb Raekoja platsil särama järgmisel reedel, kui avatakse ka jõuluturg. Pühapäeval 28. detsembril süüdatakse kuusel ka esimene adventiküünal.
Selle aasta jõulupuu Raekoja platsil on taaskord imeilus ja kohale toodi see täna hommikul otse Kuusalu vallast. 52 aasta rõnga ja hulga käbidega kahar kuusepuu sai langetatud täna hommikul kell 8.30. Omaniku sõnul on kuus krundil ise kasvanud ja puudust nad sellest tõenäoliselt tundma ei hakka. Pigem on hea meel, et tallinlased ja ma arvan ka kogu Eesti saab näha seda suurepärast puud. Puu, mis sobib vanalinna südamesse Raekoja platsile, peab olema vähemalt 15 meetrit kõrge, tihe ja ilus vaadata igas küljest. Täpselt selline uus jõulupuu ka sai. Kuidas sulle meeldib jõulupuu? Hästi. Hästi meeldib, jah. How do you like our Christmas tree? It's beautiful. We've been here for Christmas before and this is the first time we get to see it being put up. Kuuse ehtimine saab algus esmaspäeval. Kaunistused peavad olema paigas jõuluturu alguseks järgmisel reedel. Kasutame ühtesid kaunistusi mitu aastat, aga see ei tähenda seda, et tuleb samasugune, sellepärast, et igal aastal lisandub midagi uut. Ja kuna sellel aastal on ürikute kohaselt tegemist 580. kuusega Raekoja platsil. See tähendab seda, et eks tuleb väikest nüantsi otsida, kuidas siduda tänast ja kõige esimest Raekoja kuuske. Esmakordselt püstitati kuusk Tallinna Raekoja platsile 1441. aastal Muspeade vennaskonna poolt. Teadaolevalt oli see ka esimene kord maailmas, kui jõulupuu avaliku linnaruumi püsti pandi. Tallinna kodus vaktsineerimise brigaadid töötavad nüüd ka nädalavahetustel. Kui inimesel ei ole mingil põhjusel võimalik ise vaktsineerima minna, saab Tallinnas vaktsineerimisbrigaadi koju kutsuda. Patsiente teenindavad kolm brigaadi 7 päeva nädalas. Kodus vaktsineerimise aja saab broneerida telefonil 666-2727. Vaktsineerida saavad kõik alates 12. eluaastast. Üks meie ühiskonna peremudelitest on hoolduspere, mis pakub kaitset ja hoolt lastele, kellel ei ole võimalik elada oma bioloogiliste vanematega. Mida arvavad aga seal elavad lapsed ise? Kas nende soove arvestatakse piisavalt ning milliseid muudatusi nad sooviksid? Lastekaitseliit viis esmakordselt läbi uuringu, kus küsitleti asendushooldusteenusel olevaid lapsi. Selgus, et lapsed sooviksid olla otsuste tegemisse rohkem kaasatud. See tuli väga tugevalt välja, et lapsele tuli see perest eraldamine väga järsku. Küll aga nüüd see, et kuhu ta edasi läheb, et siin tuleks kindlasti last kuulata ja tema arvamusega arvestada, et kas laps tahab näiteks jääda sinna samma linna, kus ta vanemad elavad ja puutuda nendega ikka veel kokku või ta tahaks kaugemale minna, kas ta tahab kooli vahetada või ei taha. Uuringust tuli välja, et sageli ei teagi lapsed, et neid asendusperre või kodusse suunatakse. Täiskasvanud vahel kardavad lapsele rääkida seda, mis täpselt on juhtunud, mis hakkab saama. Aga see on lapse jaoks nii oluline ja suur muutus, ta peab teadma. Ja mis veel olulis on see, et laps teaks, et see, mis juhtus, ei ole tema süü. Karin, kellel on selja taga 10-aastane kogemus asenduskodus, leiab, et väga oluline on ka see, et noor ei jääks iseseisvasse ellu sisenedes üksinda. Siis, kui mina asenduskodust lahkusin, siis meil ei olnud sellist asja kui järelhooldusteenus. Et põhimõtteliselt oligi see, et sa läksidki üksinda nii-öelda laia maailma peale ja üritasid hakkama saada. Et väga tore oleks olnud, kui oleks sellel hetkel olnud keegi kõrval. Viktoria, kes elas 15 aastat asenduskodus, on enda kogemuse suunanud sarnase minevikuga laste abistamisse ning pakubki täna tuge neile, kes asendushoolduselt lahkuvad. Siin puhul on hästi oluline asendushooldusel kasvava noore jaoks see, et need inimesed, kes on tema ümber, ei ole ju otseselt veresuguluses perekond, vaid need inimesed, kes on teda üles kasvatanud ja see oskus armastada ja hoida neid inimesi, kes on su ümber, on see, mis olen mina sealt kaasa võtnud. 2020. aasta seisuga on 1% kõikidest Eesti lastest asendushooldusteenusel. Tallinnas on asendushooldusteenusel umbes 250 last aastas. Tallinna sadama jäämurd ja putnika, mis suvisel ajal töötab Kanada vettes, saabus äsja tagasi kodusadamasse. Ikka selleks, et olla eeloleval talvel valmis tegema Balti merel jäämurdmistöid. Tallinna sadama tütarfirmale TS Shippingule kuuluv jäämurd ja potnika on laia haardega ning mitme otstarbeline laev. Näiteks võib ta tuulega 25 meetrit sekundis merel paigal püsida.
Suviti käib laev Kanadas, kus ta on naftafirmade ja teadlaste päralt. Peamiselt osteti laev muidugi Eesti põhjaranniku sadamate teenindamiseks. Meremeeste jaoks on kõige hullem aeg see aeg, kui laev seisab kaieres ja sisuliselt tegevust ei ole. Et pigem on vastupidi, et alati kui kodusadamasse tullakse, siis tuleme meelde kõik võimalikele audiitoritele, komissionidele ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Meie põhieesmärk on hoida Eesti põhjaranniku sadamaid lahti talvel. Ja see, ütleme selline natukse vale arusaamine, et meie vetesse jääd mitte kunagi ei teki, seda on öeldud varem juba mitmed kordi. Meeskonna jaoks on kõige raskem töö hoopiski mitte rasked jääolud, vaid hoopis sadamas seismine, kinnitab ka laeva kapten Siim Sokk. Aga jääolud on muidugi siinmail Kanada omast erinevad. Erinevus on selles suured jäämäed ja multi-erais, siis mitmeaastane jää, mis on oma kõvaduselt ja paksuselt on palju tugevam kui Baltimeres tekiv jää. Eestis tulebki teha peamiselt jäämurdja tööd. Lähipäevade ilm on jätkuvalt heitlik. Vaatame üle täpsema prognoosi. Eeloleval ööl on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Puublaanekaare tuul 4-9, ööhakul puhanguti kuni 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni +2 kraadi. Teedel suureneb libeduse oht. Homme päeval on pilvesilm, pärast lõunal sajab vihma. Puupedala ja läänetuul 4-9, puhanguti 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 4-6 kraadi. Ööl vastu laupäev on pilves selgimistega ilm. Sajab hoo vihma, hommikul sadu ja pilved hõrenevad. Õhutemperatuur on 3-4 kraadi. Laupäeva päeval on muutliku pilvisusega ilm. Võib sadada hoo vihma. Õhutemperatuur on 4-5 kraadi. Pühapäeva öösel on muutliku pilvisusega ilm. Võib hoo vihma sadada. Õhutemperatuur on 2-4 kraadi. Pühapäeva päeval on pilves selgimistega ilm. Võib sadada lõrtsi. Õhutemperatuur on 1-3 kraadi. Sellega Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Tänan, et olite meiega. Kohtume taas juba homme õhtul ikka kell 18.45. Ilusat õhtu jätku!